Le croisement magique Galileo-Darshan, un grand pedigree, un modèle et des performances top niveau à 3 ans. Voici Feel Like Dancing, étalon débutant au Hara du Lion en 2014. Feel Like Dancing mêle les sangs de Galileo, le meilleur étalon du monde, et Darshan, le pilier français. C'est le croisement le plus percutant d'Europe dans les 10 dernières années. Sœur aînée de Feel Like Dancing, Indian Ink a été sacrée championne en Angleterre grâce à son doublé Cheverly Park et Coronation Stakes, groupe 1 sur respectivement 1200 et 1600 mètres, avant d'être vendu 2 millions de guinées à Tattersalls. Doté d'un physique imposant, 1m68, Feel Like Dancing a gagné en débutant sur 2200 mètres à Newbury en Angleterre. Tenu en haute estime par son entraîneur classique, John Gosden, il participe au fameux meeting de Royal Ascot 2013 en juin de ses 3 ans. Malgré un parcours très difficile, encore dernier, à 400 mètres du but, tout à l'extérieur, il revient chercher la deuxième place du Queen's Vase, groupe 3, portant une vive attaque à Leading Light, futur gagnant du Saint-Léger de Doncaster, groupe 1. That we know fairy tale here on the outside. Feel Like Dancing swamping them out wide, battling away Royal Skies. It's Feel Like Dancing now with a withering run right down the outside. A furlong left to go. Leading Light being grabbed by Feel Like Dancing. Has the run ended? Leading Light is now kicking again on the inside. For Joseph O'Brien has found a bit more. Leading Light drawing away. A great staying performance to win the Queen's Vase. It's Leading Light who wins it. Feel Like Dancing second. À Newmarket, en été, la combativité naturelle de Feel Like Dancing lui permet de repousser tous les assauts pour s'imposer dans un groupe 3, le Bahrain Trophy. Moves through the press Jathaba. Testudo the Grey moved out. Havana beats the one that's had to zigzag to find running. And then back in fifth place is Dare to Achieve. They're making their journey with a furlong and a half to go. Feel Like Dancing. Jathaba running a mighty race. Havana beats still trying to squeeze out with Testudo. And Dare to Achieve up the centre. All out to hold on. Feel Like Dancing. Jathaba a constant pest on the near side. Getting closer again as the line comes up. Havana beat on the outside. Feel Like Dancing. He's obviously well bred by Galileo, but he's also a good-looking horse and a strong horse. So, and he got great depth to him, he was a pleasant horse to train and had no vices, which is very important. Good mind on him. He stayed very well. Good confirmation. Good mover. And there's no reason he wouldn't make a good stallion. Victime d'un accident à un suspenseur pendant sa préparation au Saint-Léger 2013, Feel Like Dancing a été confié par sa riche propriétaire éleveur anglaise Lady Bamford au Hara du Lion à 2500 euros la saillie en 2014.